चिंखाम मालेम गानबा मिहत की मायोक्ता वाकत मिफम फमख्रे मियामगी साफबा मफम ओइdraba leibakla haina leikhidrabagi machanupina leingakta wahang hanglakli Kaksing Police Station की मनुंग चनबा कैरक अमदी तेजपुर अनि की फाउन बलंबीदा ngarang नुमिदां वायरम पुंग तरुक मखाइरोम तारकपदा मसक खंगदबा मियोय अनिना तेजपुर अवांग लेकाइदगी कंट्रेक्टर ओइबा चिंखाम मालेम गानबा चाही यांखै माथोय कौबा मियोय अमा नोंमैने कापतुना हालंबगी मायोक्ता ngasi माइकै अदोमदा मियामना वाकत मिफम फमख्रे वाकत मिफम मदुदा सरुक याखिबी leikhidraba malem गानबगी machanupina मियामगी साफबा मफम अमा ओइdraba leibakla haina Manipur leingakta wahang hanglakre Mangnai ki mahaki leikhidraba apokpaga ningai sangdana kibalei haibagi I pausu amata khanghode kana gumbana punsi temsangna re I haibasu takidi maramaduna wathok asida kana chenabagi haiba aikhoina khangdre mahaki apokpa hatkibadu ngaiak saunabagi nongmoine kaptuna halamba nate hatlage yauna halambani Haukiba numit nini humni asi mahaki apokpa Imphal da thabaki chali aduga numidang pung 8 makai adwaida hegek halai ngarang di mahak kharanganna halakhi halakpagi lambi mayum yorumdaida kanagomba kharana mahak pu ngairaga gari namduna khamlaba matungda nongmaina kaptuna halambani mahana makatana haiki mihat pe singadugi thamoida minungsa haibadu machet ama fabu leitraba jala makoibu masa masu mama mapa ama fabu leitaba kangbura ibung ipasing mapi mapa oiriba lengakna mihat pasing puthokpiu aduga chapchaba cherak phangan Mihat pa puthuktriba phawba ipagi asibak chang lawkhiroi mahna makatana hai ipaduna sunom laga aikhoi bu lairik tamhalakpani haujiksu aikhoi lairik tamagi mahi chadri ipagi thoujal ngairibani ipana wana honarakpagi laman singba ngamdribani aikhoi mi oidribani mi bu hekta hatpagi mawong mato asida kanana penga dawribano Mihat asiga mari lainana Joint Action Committee Against the Brutal Killing of Chingakham Malenganba Maitai Kauba JSC ama semkhre JSC sina demand ahum tawri demand singa dudi mihat asida cheneriba miyoi pomnamak panthaba tawdana phagadabani imong manunggi miyoi singda matik chaba security piduna ngakpi senbigadabani amasung akaknaba matamgi manungda investigation chathaduna mihat asigi matangda achumba wail phanghangadabani haibasini